Швыщымта бзита, анпщгӏачва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуаз зымгӏвагьи. Дукӏ мцӏуата Албыргӏан кыт Марамаз сабигӏзарта апны район айззаракӏ акӏвдыршатӏ. Ауаъа уыста йгӏащтӏырхыз, йызлапшыз, йызлачважваз ужвы швгватра ззалхӏхуа хӏгӏвыра швакӏанархӏвазуштӏ. Декабрь 1 Абаза район Марамаз сабигӏзарта апны асабигӏзартаква рпныла ацри бызшва, йбайу акультура цӏасква гӏахчарали тшауцӏнарыхрали ашвапха хъата йамата семинар акӏвшатӏ. Йхӏвара атахъыпӏ, ари асабигӏзарта анашылырта уалагата асеминар ахьыз гӏазырцӏабыргуа, уылапш йгӏащтӏнахуаз шщардадзаз. Йпшдзу афашаква зшвыта гвападза уызрайкӏвуз ахӏвсса асабигӏзарта нхагӏвчва рсальами асасчва ргӏарайгващи абазаква хӏцӏас пшдзарата йаму гӏанарцӏабыргуан. Абызшва ахчара, ацӏасква рхчара, хӏкультура ахчара асабигӏзартаква уагӏалагата хӏшрыдынхалуа хӏырбарныс хӏтахъыпӏ. Заман тшыткӏ уатыпахырквын къральыгӏва конкурс хӏалан. Хӏангӏайх тгарата йхӏымаз хӏлауреатхатӏ ауи аконкурс апны. Управление образования и культуры хӏрайон апны йгӏаныршуан. Йхӏшврычпата йхӏшвырбарах ари асабигӏзартаквагьи йыжвгаз, йгӏашвырбаз. Швапха мдарата йазалтӏ, закӏ гӏаларцӏапӏ, закӏ гӏалырххпӏ, даргьи рпны йгӏадрысабаппӏ, – лхӏван Муртазова Земфира Магометовна. Ауаса хӏаквгӏашӏастӏ. Семинар хӏчпуштӏ, ауат алахӏцӏуштӏ бжьара нхара, мастер-класс, апхьара сахӏат, аконкурс йгӏахӏырбакваз гӏахӏырбахуаштӏ, арайон апны йакӏвхӏыршуштӏ анахӏхӏва асхъан Алашара. Хӏаргьи круглый стол хӏчпара хӏгвыгъан, хӏтемалагьи хӏаквшвитӏ арыз, хӏацыта йацхӏшвырчпа анхӏырхӏва асхъан рахӏагьи ауацӏыхӏххтӏ. Асабигӏзарта магӏныта йаму дасузлакӏгьи ахӏбачва цӏолата йгьгӏарымгвынгӏвуазапӏ. Ауаса йсхӏварныс стахъыпӏ, асабиква урылата асабигӏзарта уанынхауа магӏын ду шаму, ауи йчӏвырхъаква анджвыквицӏауа, ауи йчважвара анджвыквицӏауа, ауи йджьащахъвата агӏвзачва надикӏылуа, ауи йхъвмарщаква, амш шабгу асаби уа дуыцта уанынхауа, швабыжта йгьгӏапсарапӏ, йгьджьащахъвапӏ. Йацапшым аметодикаква гӏахӏрысабапуамцара, асаби рыцӏа цӏолата кӏара шилайкӏуаш, ауи йара йзынарху, йысквш йалху аметодикала ушынхуш, ауат зымгӏва адукӏылуамца асаби йыхъазла тлапӏкӏ багъьата уыргылныс ахъазла уыс щарда акӏвхӏыршитӏ. Абар уахьчӏва хӏъагӏайыз Албыргӏан асабигӏзартагьи абари апшква дара йрыму рынхаща сквш щарда цӏитӏта йынхитӏ ахӏвссаква гвып. Дара рынхаща, дара рметодика йщаквдыргылыз хӏапшырныс хӏтахъыпӏ, рыцӏа цӏолата абызшва йазынарху. Ауи швабыжта йхӏымаджьащахъвапӏ, зымгӏвагьи абызшва ужвы цӏолата хӏадынхалитӏ, асабиква йхъашвцӏуш ауи акӏвпӏ, ахӏарыфквагьи рзыхӏвахуам. Ауат рчважвара анджвыквырцӏауа, рыцӏа майрата ушаланхуш апшта, ауи акӏвпӏта абари апш ауысква заквхӏыршауа ауи акӏвпӏ хӏайззараква. Дасу бзирата йыму, дасу йынхаща апны рыцӏа бзита йгӏайдахӏвыз, ауат зымгӏва йхӏхӏвитӏ, аджв-аджв йпны хӏапшитӏ, ауаса зымгӏвагьи мгӏвакӏ хӏыквгылта хӏшымгӏвайсуаш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Ари асеминар анхара йалан Абаза район администрация ахъада йтарагылагӏв Хъсал Тимур, арайон арыпхьарали культурали аунашвахъцӏара знапӏыцӏу Мартаза Земфира, Къарча-Черкес Республика арыпхьагӏвчва рдырраква йъаладырхӏауа аинститут абаза гвхъауа бызшвакви литературакви ркафедра аунашвачпагӏв Хӏасарокъва Бильаль, Алашара жвлара радкӏылара Черкес хъвшара аунашвачпагӏв Гьадыгв Мурат, Островок Надежды асаби йыбакви атгӏачва дукви йрыцкӏрала аквта аунашвачпагӏв Атабей Марамаз, Абаза район асабигӏзартаква рунашвачпагӏвчва. Асеминар апны Марамаз сабигӏзарта аунашвачпагӏв Ажьи Оксана асквш 2023 цри бызшвали литературали йагъьу арыпхьагӏв, Россия анкъвакъвра Асабигӏзарта асабиква ацри бызшвала рчважваща тшауцӏнарыхрала йагъьу ашвапхаква номинация алауреат йгьи ари асабигӏзарта нхагӏвчва рынхара швапха гӏадырбатӏ. Йацхърыгӏитӏ хӏбзазара ауи, хӏаднакӏылуа зымгӏвагьи. Йгьхачӏвборчым, йгькъвырльыкъвым, анцӏрала узрыбагъьауа нбжьагӏвра. Тамампӏ. Йахӏбу агвып апны йакӏвшаз абжьара сахӏат нбжьагӏвра асабиква цӏолата нбжьагӏвра йгӏаныцӏуа амагӏны, ахвыцква азаджв-азаджв бзита тшизыъазлара шатахъу, йшацацхърагӏара атахъу йшхвыцу уалагата йдырдырра йазынархан. Дгӏауаузтын уйзцапӏ, дучумрыдзын анбжьагӏв бзи, шуцӏагылуа щхӏа дхӏахъв, щъатата ахъв, йуылазлуштӏ йгвгьи йыпсгьи. Гвыбзыгъа дангӏайырчӏва. Араъа йгӏвну зымгӏва сара йсынбжьагӏвпӏ. Хӏара хӏацхъвмаритӏ, хӏацапхьитӏ, бзи хӏабабитӏ. Йшпабзиз, лчӏвах, Асхӏад. Ари абжьара сахӏат апны нбжьагӏв щарда ануыму шбзиу, ауи агӏан унашх йанакӏвызлакӏгьи йшлашару йаквчважвун. Асмайлик щарда рпынгьи амарамыз чкӏвын анашх йаквыргӏапсуа гӏалырхра атахъын. Гвымлокт асабигӏзарта «Къараба хъабаба» асабиква йгвыргъьауа асмайликква рзырщтитӏ, гӏвзата йыркӏырныс йангӏалтӏ. YouTube канал апны атурыхква гӏазхӏвауа Амамаду Фатӏимат, ауи лцхърагӏагӏвква амшв чкӏвынква Данакъайи Саади Гвым асабиква йгӏартйыз асогӏаква рзыгӏадырдзатӏ, рсальам гӏартйыхтӏ. Йащтагӏайуата ахвыцква тшпсщара дакъикъа акӏвдыршатӏ, ргӏвычаща, йпшдзу рфаша йаквыргӏапста йакӏвдыршатӏ. Хӏыбгъаква рейшата йхӏкӏитӏ, схвыцква, щачвла хӏгылитӏта, хӏнапӏычкӏвынква ахӏсаква абараса йгӏащтӏыхӏхитӏ, ачкӏвынчваква абараса йхӏчпитӏ. Хӏымгӏвайсуаштӏ агъьмала. Хӏнапӏычкӏвынква хӏпсахитӏ. Ужвы хӏымгӏвайсуаштӏ армала. Хӏабапӏы тшазхӏкӏитӏ йагьата. Хӏабапӏы хӏамцӏыцӏитӏ пшдзата. Кьахвта хӏрывсуаштӏ хӏщапӏквагьи. Йгӏасрыбапкваз йрыуапӏ а-YouTube апны йаныргӏалуа Мамаду лтаурыхква, амшв чкӏвынква йчважваквауа, асмайликква. Йсгвапахуштӏ шваргьи шӏыцракӏ йгӏалшвхта йгӏашврысабапуа шваланхузтын. Гӏатшсырызхатӏ. Бжьагӏвыта уахьчӏва йынхаз дгьабазам, дкъабардийапӏ. Дабаза тацапӏ, сквш щарда цӏитӏта Албыргӏан датацапӏ. Ари абаза бызшвахчара йангӏаджвыквхӏцӏа рапхъа дтагылата схӏвузтын мцы гьсхӏвушым. Абар дшчважвауа йажвгӏачвара швара. Асабиквагьи хвыцпӏ, ужвыгьи хӏайдзаркӏвапӏ, хӏхвыцыркӏвапӏ. Ну, абари апшта пхьара сахӏатква ракӏвпӏ йакӏвхӏыршауа. Асабиква рбжьара апны ауыжвгӏанчӏви амальква ргӏарысабапра гватра ду азалырхитӏ ари асабигӏзарта апщыгӏвчва. Абаза бызшва рдырра апны гӏамаль бзита йалуаштӏ асуратквала анхара. Ари абжьара сахӏат апны афаша злалу апкъыгӏваква асурат апны йгӏарбапӏ, апсыуа бызшвала йацӏагӏвпӏ. Ателефон ргӏапсрала ари асурат йадукӏалырквын абжьы йгӏаунахӏвитӏ асурат йану. Амакъа. Ачӏвыйа йахӏваз априложение? Амакъа. Ачӏвыйа ауи, йамгӏанчгӏвычайа? Ажва ачӏвыйа йгӏаныцӏуа? Мъа. Ауи швара йшпагӏажвдыруа? Абызшва гьшвыздырам. Даная. Асуратла йгӏаздыртӏ. Зхӏвадахатӏ, тамам. Ачгӏвыча йзапшу гӏардыруанта акӏьанчӏв йашвырцӏун, йыргӏвычун. Чвахӏвата йаквырцӏахуаз аъара аткъвым, аныбыжь гӏанарбун. Йащтагӏайуата щхъа адаба азыбжьарала апхьара сахӏат апны ащхъа хӏвра пшдзаква радкӏылра, ауат рпшдзаща, рзигӏваща алырх аларцӏатӏ асабикви рбжьагӏвчви. Ахӏвра пшдза хӏвпшдзадкӏыла йырхъаду, йгӏахӏгваларшву, дуней рахӏахв зму, ауи аныпӏ, абапӏ, атгӏачва йырбзибарапӏ, бергьльыпӏ, ауи кьангьашра гьалам. Бызгӏвадахатӏ, Даная хвыц. Ари ахӏвра пшдза йгьачвхӏвара, абаха абаф рызпхыдзу, бжвы накъвызгаквауа, Ари майрапӏ, уа йгвапхарныс, йуылаз чӏвагӏвчӏвагыркӏла гӏвычӏвгӏвыс. Узгӏвадахатӏ, Мара. Ари апшсатырчкӏвын ачӏвыйа гӏазквчважвауа? Мцы ухӏвара? Мцы ухӏвара йшатахъым. Тамам. Запш хӏвра пшдза йуызквыргӏапсуа? Запши йызквыргӏапсуа, Мара? Ахӏхъабра. Ахӏхъабра. Ари асеминар йалакваз зымгӏвагьи йыргвапхадзатӏ ари асабигӏзарта абжьагӏвчви асабикви ргӏахӏвыщагьи. Ахвыцква рцри бызшва бзита йшырдыруа, йшзалачважвауа гӏадырцӏабыргуата ауысаква йгӏарыпхьатӏ. Абаза сабиква, хӏабызшва зымдыруа, йжвымдырдзакӏва швабазамкӏва швгӏанхапӏ. Абаза сабиква, шванчва-швабачва хӏатырла хӏабадучва рыбызшва гӏашвхча. Хӏабызшва зпсы йалу абаза сабиква, йакӏвзлакӏгьи дута швбжьы швырга. Швапхьауа швамеигьуа, йшвауа адырра бзиква, швгвышхвауа абазара нкъвыжвга. Сара сабазапӏ, Кавказ сабзазапӏ, акӏадзахӏараква йрыжвкӏаква хӏхӏквыт, щызгӏай-щасрайгвапӏ, абазала хӏчважвапӏ. Хӏцӏасква хӏымрыдзуата хӏабадырпӏ. Узгӏвадахатӏ, Асхӏат. Рыхли локӏли рцыпӏ, йгьыквым адуней ауи йайхӏа тамлыкв, йнахв зымгӏва ауат уара йучӏвыпӏ, йыквымсргӏатӏ хӏажва, кӏвыпчква упыкв. Узгӏвадахатӏ, Арина. Айгвыргъьац йазпшитӏ, йгӏацӏищтитӏ напӏыла локӏ, ажакӏ закӏзаджвыкӏ дамагьдзауата йшитӏ. Узгӏвадахатӏ, Диана хвыц. Уысгвауата суспшитӏ щардала, са саща къварыкъ ухитӏ, сычва хъа уара йухчитӏ. Бзи уызбитӏ сара, саща, йуымапӏ сгвы апны тара, тынчта ха уара, къварыкъ, йтамкӏва гвымхара уатыкв. Узгӏвадахатӏ, Алия хвыц. Асабиква аджв-аджв йшйачважвауа абаза бызшвала йыртахъу гвынгӏвыра шадыркӏылуа йшырхӏвауа, ауи хъахӏхуамцарыз хӏсоцсети йгӏатахӏцӏун, Телеграмызтӏ, ВКонтактезтӏ, Одноклассникизтӏ. Йрымаджьащахъвахауа йалагатӏ. Ари бхъала йсхӏватӏ, стимулирование родителей хӏва. Швабыжта йгӏахӏыхъватӏ ауи арубрика чкӏвын. Мшбзи, сара сыхьыз Алия, Абыланкыт салапӏ, асабигӏзарта Марама сцитӏ, хӏцӏасква ртахъу швабыжта сачӏвыпӏ. Агъыччва ашколагьи йгьырбушым, хвыцква йкӏылщтыз ателефонква йыркӏылачӏвапӏ. Фу! Ауаса йгьтамамым. Схвыцква чӏвычпауа. Дада, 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 ачӏвы уахьчӏва учпара? Арыхква срыламца апсанца ашвых. Щта, дада, угӏайта тӏакӏв араъа учӏвата тшпща. Дада, сара зцӏгӏаракӏ уызсымапӏ. Ауаса йтамампӏ. Абар апсарата атахъыпӏ. Атажв атекстква аякса пщуш. Ймашвымган. Кьазула дашпсар. Ауаса йгьтамам. Псарата атахъыпӏ. Атажв атекстква аякса пщуш. Са йаспсуштӏ. Ауаса йтамам. Хӏан, йбчпауама ани? Ари ахӏахь ачӏвыйа йщтӏыбхуа? Ахв швбцхърыгӏуш. Уызгӏвадахатӏ, сычкӏвын. Ауаса йгьтамам. Уызгъвадахатӏ, сычкӏвын. Ауаса йтамам. Тата. Ачӏвыйа? Дзачӏвы сызгӏалымгума? Йауастӏ. Ари уахватӏ. Ауаса йгьтамамым. Тата. Ачӏвыйа? Дзачӏвы сызгӏалымгума? Йауастӏ. Уызгъвадахатӏ. Ауаса йтамам. Асеминар йалакваз йгӏалыркӏгӏатӏ ацри бызшва гӏахчара апны атгӏачва алацӏара шду, ари асабигӏзарта апщыгӏчвагьи анабачви дари рынхара, ауыжвгӏанчӏви амальква гӏарысабапра сабап шрылу гӏадырбатӏ. Абаза район арыпхьарала культурала унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира нхарала швапха пшдза гӏазырбауа, йапшым анкъвакъвраква йрылалта апхъагылара гӏатазгаква ауагӏа арчвхъвагаква рквналыргатӏ. Асеминар ацӏыхъва айшва гьагьа акӏвдыршатӏ. Ауи апны ацри бызшва агӏахчара йазынархуа азцӏгӏараква гӏащтӏырхтӏ, йрылачважватӏ. Къарча-Черкес Республика арыпхьагӏвчва рдырраква йъаладырхӏауа аинститут абаза гвхъауа бызшвакви литературакви ркафедра унашвачпагӏв Хӏасарокъва Бильаль йгӏаликӏгӏатӏ асабигӏзартаква рпны ацри бызшва рдыррала аметодика цхърагӏага йшадыргалуа. Ари ацри бызшва агӏахчара, ауи йапщу ауысква рырхъйара рщарда йгӏайын абараса хӏара-хӏара хӏакӏвда йгӏахъалтӏ. Акъраль ауацӏала нхара ду акӏвшитӏ, ауаса анхара шаъу акӏвпӏ, ащарда йззынарху дуква ракӏвпӏ, апхьартаква рпны йыцӏаква ракӏвпӏ. Асабигӏзартаква рпны йгӏаншауа шабгу, йакӏвшауа шабгу, хӏауи асатинква рпны хӏанцагьи апхъа, 10 сквшакӏ рапхъала, ужвы щардамцӏуата съаныз Башкириягьи йгӏакӏвызлакӏгьи дара ареспублика ауацӏа йырчпауа акӏвпӏ рыцӏа хъадата ауи апшта йакӏвдыршауа. Ауи йгӏаныцӏуа ауи акӏвпӏ: хӏара-хӏара тшадхӏкӏылта уахьчӏва абари Алашара шынхауа апшта, арайон ауысхарта шынхауа апшта, асабигӏзарта дара гвып шынхауа апшта, хӏацацхърагӏауа хӏацӏагылуамцара дасу шӏыцракӏ гӏайхъвыцырквын шӏыцракӏ йымазтын, ауи йамырдауамцара, йамгӏадауамцара, ауаса хӏацынхара акӏвпӏ хӏуыс зкву. Швабыж йсгвапапӏ арайон йырчпаз ауат атеатр, ауагӏа театр йдыргылкваз аспектакльква ауат дискта йгӏацӏырщтыз. Ауат швцӏара-швцӏарата йгӏарысабап йауаштӏ. Абжьанытагьи йаъапӏ адынаква, атурыхква, ахӏвахраква, ауысаква, ауатгьи швцӏарата йгӏарысабап йауаштӏ. Ауатгьи уырдынхалхуамцара тема-тема йалыхта ауаса умгӏвайсра атахъыпӏ. Уахьчӏва араъа апны цӏабыргыта йшвхӏватӏ, асаби уысаквагьи, асаби уарадквагьи, ауат ауысквала хӏшгӏапсауа. Ауаса йапхъахауа чӏвырхъа злачпа йауаш арадио апны йщтӏу асаби ашваква ракӏвпӏ ауи. Тӏуля акӏвызтынгьи, Тима акӏвызтынгьи, ацӏараква акӏвызтынгьи, ауат мачӏкӏ йгӏашӏыцхта, тӏакӏв рбжьква рыцӏа цкьата йгӏарысабап гьауашым. Ауаса ауыгьи къару атахъыпӏ, ауыгьи ахча атахъыпӏ, мачӏ-мачӏымчара хӏазцапӏ. Уахьчӏвала йшаъу апшта йгӏахӏрысабап йауаштӏ. Асабигӏзартаква рунашвачпагӏвчва рахӏварала, арыпхьагӏвчва рдырраква йъаладырхӏауа аинститут апны асабигӏзартаква рбжьагӏвчва рыхъазла ацри бызшва рдыррала асахӏатква дыргалуаштӏ. Асеминар асасчва «Островок надежды» саби йыбакви атгӏачва дукви рыцкӏрала аквта аунашвачпагӏв Атабий Марамыз йгьи Албыргӏан кытла апхӏвысква рсовет знапӏыцӏу Абаза Аминат Марамыз сабигӏзарта нхагӏвчва асабиква рыдынхалща хвду аквырцӏауата йгӏалыркӏгӏатӏ. «Алашара» адкӏылара Черкес хъвшара Гьадыгв Мурат ари асеминар адгалща анадзара шду, магӏын ду шаму, асаби уысаква разкӏкӏраква ргӏацӏщтра йшацхърыгӏуш, Датшагьи абызшва рдыррала, асабиква рыдынхалрала йгӏагылу азцӏгӏараква рырхъйарала агӏалцӏыртаква йшырзыпшгӏуш гӏаликӏгӏатӏ. Абри асабигӏзартаква рпны асабиква абызшва рдмырдырырквын, уадыргӏвана рыцӏа йдухарквын, ну, рыцӏа агалагьи рыцӏа йбаргвызлуштӏ абызшва рдырдырырныс, йара ауапхьартаквагьи рпны. Ауи акӏвпӏта абари асабигӏзарта швабыжта магӏны ду амапӏ абари абазинская среда йшаъазлуш, дара анхагӏвчваквагьи абазала йшчважвуш, даргьи абазала йшрачважвуш, йынхауа абазала днымчважвазара баргвыраквакӏ агӏны гӏаншитӏ, асабиквагьи урышвла урачважвара атахъхитӏ, дара анхагӏвчваквагьи урышвла йчважвара атахъхитӏ. Ауи акӏвпӏта ауыгьи сыздырам, джьакваша йгӏащтӏахӏхра атахъызапӏ ауи азцӏгӏара, джьакваша хӏазхъвыцра атахъызапӏ, хӏадынхалра атахъызапӏ. Марамыз сабигӏзарта анхагӏвчвагьи, йара асабигӏзартаква зымгӏва рынхагӏвчвагьи асабиква рыдынхалра апны адахӏвраква рщардазларныс рзыхӏтахъпӏ. Ари амузыка согӏагьи ауат рыхьызла йнахӏтитӏ. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏащымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Швмурадква зымгӏвагьи хъйарагӏатӏ, адахӏвраква швщардаз зымгӏвагьи. Бзила йащтагӏайуа апщашадза.